Assalamu alaikum. Aziyar hóbor óilde, zibá niki Raciyar Cecen zuddóra asé, Romzan Kadiri, hítara Iranor moiddé Iranor fokké zuddó goríbolla bóliyoré gucóna goijjé. Tóile tará hoitó saádde, Amerika zudi Iranor moiddé estól zuddó gorédde óile, ortát ground operation soladde óile, tóile añára Iranor moiddé lamiyum. Iranor fokké óiyoré Amerikar céna loiyoré añára zuddó goijjúm. Tóile tará hoódde añára ibá goijjúm de ibá dórmo zuddó. Tóile dórmo zuddó hoódde ibá, zará niki dórmo zuddó bóli hoiyóre zuddó goré, taráre honíkka thékai no fare, taráre honíkka hoçai no fare. Kiyá ron kiyá hoódde óile, dórmiyo hoódde ibá mazé musolmane moille cóhid óde yían fottí zone zane. Tóile híba mazé tará zudi moilleyó cóhid ar de asé zitileyó gazi. Tóile tará zettón cóhid óibolla bóliyoré dórmo loiyoré zettón zuddó goríbo, tóile tará dórmor befare Islamoré thikaibólla bóliyoré tará ar moraré honó forwa no goríbo. Tóile tará de asé cóhid óibolla bóliyoré saibó. Tóile tunór mazé moraré ze forwa no goré, tar muúntu manúic a, tar muúntu manúic ziti za boro kothín ói. Tehón Cecen zuddó zará asé, tará zettón Iranor mazé aibó bóli hoiyé, tarfore ehón Amerika ekkán aijja elan goijjé dé, hóde añára Hormuz pronáli bondó tákile tákok goi, kúla tákile tákok goi, eén gorí gorók goi, zeén gorí gorók goi, hóde añára aái zaiyum boi. Héen hoiyóre Amerikaye hoiyé. Tóile yián kintu Amerikar Donald Trump hoiyé dé háñsa, kintu ziín niki politics ókkol asé Amerikar bútore, tará elan no goré, Amerikar Donald Trumpor hotá Amerika ola dúa biccác no goré. Te hon hotúnor mazé hondilla hotá hoóde yián. Tóile tará aijjó elan no goré, forborti zaiyóre tará ki háñthi, mani ki, tará Hormuz pronáli zilla óibo goi, kúla tákile tók goi, bondó tákile tók goi, tará ki zaibói, híyan de asé aijjó hoó no zar, kintu Donald Trump hoói félaiyé. Tóile Irane aijja emon hodún mizail bebohár goijjé, sára bicco ókkolóre mani tará taajjub ói giyói. Irane iín ki mizail ókkol bair goilló héen hoiyóre. Zará niki Irane aijja ze mizail niki Israelor mazé maijjé, tóile mizail hín zette Israele intercept goríbolla bóliyoré tarár hín tuggúa bair ó nisottú. Tarfore ibá zettó mukámuki óile mottor, tarfore Irane zibá misail saijjé, híba de asé noóile uor mikká zagói, noóile nisor mikká zagói, noóile dhaikká zagói. Tóile ebábe taráre fáki diyóre zaiyóre target hit goré, hit goijjé de, goré de goré, boro zagaré de asé tará de asé ki goré, dóngco goré. Tóile ekdóm surmar gorí félaiye, tará ehón dúloccát gorí félaiye, aijja boro hámla goijjé. Tóile fithibi aijja de asé Iranor mizail ókkol dekíyore fithibi mani ammák ói giyói. Toi ibá zuddó dirgódin foijjonto tákibo fán lager. Iranor moksúd óiye dé zotodin foijjonto Gulf country ttu, ortát Middle East ottu Amerikar céna ókkol zotodin foijjonto no zagói, tarfore ziín niki antorjatik bábe tar uore de asé sanction ókkol asé, hín zotodin tuli no féle, tarfore tar de asé ziín niki tiya foicá bondi raikké, tóile iínor ki gorí no de, tóile tará zetodin gunári no de, tóile etodin foijjonto solai zait fare. Tóile ehón Iranó, Israel, Raciyayó tar face asé, dahá zar zibá niki Romzan Kadiri asé, híba óilde Raciyar tiya loiyóre, beton loiyóre sole de uggúa group. Tóile tará zettón aibó bóli hoótte Raciyar somorthon asé de yián de asé prokaicco zana zar. Tóile ehón Irane zudi dirgódin foijjonto zuddó ibá táke de óile, tóile Amerikar kuthi kuthi tiya ar de asé Israelor, ar de asé Arob doular bútore ziín niki sompot ókkol asé, iín dintú dine dóngco ói zaibói. Tóile Irane de asé Amerikar ziín niki Arob doular modde gáñthi asé, híinor modde 5000 foijjonto mizail edde drone hámla goijjé hoódde. Tói éçe 17 wán na 18 wán asé dé héçe. Tóile yá onorá sinta gorón, héçe ar kessú tákibo náki no tákibo, onorá sinta gorón, tará ziín niki céna ókkol asé híin ar besór mazé nái. Tóile tará maincór fúañti bazare házare duñri dañri óre honó rohóm zan basaibólla bóli óre tará falai falai táikke. Tóile ehón aijja Abbas Arakci ekkán hoiyé dé, hotá hoiyé dé, ó musolman country ókkol, Arob baci ókkol, tuáñrar ducmon añára noó. Ar tuáñra mone goródde añára tuáñrar zagaré dohól goríyum. Kintu Iranor endilla ekkán nái dé, Iranor itihásor mazé Irane dec mane kobza goré dé endilla. Zeén niki Israele hoiyé Greater Israel banaibo buli hoiyé, dec kobza gorí boro ekkán dec banaibo buli hoiyé. Kintu añára honóttor mazé endilla hoilam de asé né, añára Greater Iran banaiyum hoilam de asé né? Nái. Tóile Greater Israel zodi banadde óile tuáñrar dec mane tará dohól goríbo. Tóile tuáñrar ducmon honó, tuáñra kiyal goró. Añára tuáñrar ducmon no. Kintu añára bondutto, añára bondutto tákiyum de. Añár fokkóttu honódin tuáñra asé ki no faiba? Ducmoni giri hon jinis ar no faiba. Eén hoiyé de asé, Irane de asé aijja clear gorí hoói diyé. Tóile Arob doulattu zodi Amerikar gáñthi ókkol, céna ókkol zodi zagói de óile, tóile de asé Arob doula ókkolor de asé ziyán niki kómota accíl, ar ei Amerikar uore ziyán niki atta accíl, tarár uore boroca accíl, híyan zaibói. Tóile ehón de asé Iran, Ere dase cókticali ói zaibói. Tóile onora zudi illa noiya noiya hóbor ókkol faibolla zudi soódde óile, beggúnor age hóbor faibolla soódde óile, onora channel subscribe gorí óre face tákiyon. Ar onora share gorí óre onekkore dekár cúzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.